tekst on meeles, jah. Ma tõmman, proovin, kus ma need lõuatõmbed jõuan. See ma tegin ära, ma proovin teine. Siin ka teha natuke. See oli sama soojendus, aga ta ei ole midagi. Mingi harjutusega. Aga siit tuleb punnides kohe. Ikka mõjub ka natuke. Jaa. Ma arvan, vesi on veel soojas. Täna ei ole veel nii hull. Põhjas on kõik külm reis. Ma ei tea, 15 kraadi on, natuke vähem. Üks jalg on peenem reis. Vaata, ma olin see trauma ja see jalg on peenem. Jah. Ma kohe selle jalaga eriti ei saanud. Ja kuradi kahe kuugra jalg läheb peenemaks reis. Ma ei tea, noh. See on peenem reis. Ja siit. Aga nüüd on enam vähem, 9% on terve reis. See on mina, see oli Meelis.